Halo guys, kembali lagi channelku Rex Gaming, dan di video kali ini Rex Gaming akan bermain Minecraft ya Minecraft. Sebelum melanjutkannya jangan lupa di like dan subscribe. Oke, let's go. Ini aku akan kasih tahu cara bikin pesawat di Minecraft ya. Oke, langsung create. Pauji, ini nama gamenya apa? Kenapa mirip banget Minecraft tadi? Ya, namanya The Crafter guys. Walaupun namanya The Crafter, apa tuh? Ini game mirip banget Minecraft sumpah. Udah, kalian nggak usah pasang grafik apapun itu, udah nggak perlu kayak Minecraft yang lainnya pasang tekstur pack lah ya kan, yang sangat lama ya kan, membutuhkan kuota ya kan. Ya, mending download The Crafter, gak usah pakai tekstur pack ya. Iya tekstur pack. Oh iya tekstur pack. Iya guys, tekstur pack guys. Oke. Tapi emang begini, suka begini ya. Tuh lihat, ternyata kayak wih tuh. Anda juga guys tuh udah di red armor ya kan tuh. Bener ini bukan mimpi. Nah, yalah gitulah, ada pedangnya juga ya tuh. Ada elitra. Oke. Yang pertama, terserah kalian mau slime block atau honey block, yang penting yang lengket-lengket ya. Aku akan pakai madu, gak boleh pakai blok lain guys. Ambil 2 piston dan observer, udah itu doang. Apa? Itu doang? Betul, itu saja. Kita perlu kayak pertama, naikin 1 blok buat bikin pesawat. Lewat posisi gimana bang? Adalah bang lagi kan. Assalamualaikum. Nah lanjut. Nah yang pertama, kalian taruh observer menghadap ke sini ya, merah-merahnya. 2 piston. Nah sini lagi. Nah, kalian taruh sticky piston di situ. Nah, di sininya nanti kita pasang ini yang ada sama. Oke. Nah, kan udah seperti itu ya. Ini salah lagi. Bukan gitu, woi. Salah ini guys, salah semua nih. Bentar. Nah, itu seperti itu. Nih, salah juga ya kan. Mana ya? Nah, seperti ini guys. Kalian taruh blok di sini. Lagi nah 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nah, itu kayak ke sini. 1, 2, 3, 4. Nah, bentar guys. Balik banget dah. Nah. Sudah jadi. Kenapa nggak bisa jalan? Coba ada kalian taruh blok di sini. Tada!
Dan nggak ada suara guys, bersih banget loh. Bersih banget kalau ada suara. Aduh. Sampai nge-lag, lihat deh. Ini ada mesin yang ketinggalan. Tada, gampang bukan? Selamat mencoba. Kalau kalian setuju aku bikin beginian lagi, yang lain ya kayak motor lah, mobil lah, jangan ini mulu. Kalian harus like dan subscribe untuk lanjut. Oke, bye bye. Aduh. Oke, cukup. Oke lah. Bye guys. Bye.